بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Хьалха сайга, юха шуьга весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан субхьанаху ва таӀала муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь хилачаьрца ву, АллахӀ Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолехь вайна ма-хаъара Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Муъмин нахе кхайкхам беш АллахӀ Дала: «يا أيها الذين آمنوا», – боху. ХӀара Делах теша а тешаш, Дела цхьаъ вуй хууш, Дала бохург дийр ду-кх аьлла шена тӀелаьцна болчу нахе беш болу кхайкхам бу хӀара. Айя, массаьрга вайга, Дала мукъалахь. «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله», АллахӀ Делах кхоьруш хилалаш. «وقولوا قولا سديدا», дика дош, хаза дош, бакъ дош, нийса дош олуш хилалаш. «يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم». АллахӀ Дала Ӏамалш тойийр ю шу, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна. «ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما». АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала, Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг, цара кханенчу къематдийнахь шена боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала царах дойла вай. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Зарр, МуӀаз бин Джабале дийцина хьадис ду хӀара, цаьршимма дийцина ду хӀара Делан Элчанегара, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун боху Делан Элчано: «اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن». ХӀокху аятана шарх, хӀокху хьадисана шарх дийр ду вай Делан пурбанца. «وكفى بالموت واعظا», аьлла, вайна кхачам бар, вай лийр хилар хьехам кхачам бар вайна иза. И вай лийр хилар вайна хӀора денна гуш долу, и валаро дага а доуьйту вайна иза. Делахь вайна хьехам оьшу, хӀунда аьлча: «فذكر إن الذكرى تنفع المؤمنين». Хьо дагадоуьйтуш хилалахьний, хьехам беш хилалахьний, и хьехам баро, и дагадаийтаро муъмин нахана пайда бо аьлла. ХӀара вай дуьйцур долу хьадис вайна дуккха хеза хьадис ду хӀара. Делахь вайна хӀокху дуьненан хӀокху белхашкахь ойланаш цхьаццанхьа дӀайоьдий, и вайна дийцина долу хӀума дицло-кх. Цундела юха-юха дагадоуьйтуш дуьйцур ду вай хӀара. «اتق الله حيثما كنت». Хьо миччахь валахь, АллахӀ Делах кхоьруш хилалахь, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ат-такъва, Делах кхерар хӀун ду? Цхьаволчунна моьтту, дуккха а болчарна моьтту-кх, нийса аьлча, со Делах кхоьруш ву аьлча, ша Делах кхоьруш хуьлуш ву моьтту. Делахь а АллахӀ Делах кхерар чулацам болуш хӀума ду иза, вай массерий хила езаш йолу Ӏалашо ю иза. ХӀунда аьлча и ялсамане муттакъинашна кечйина ю, Делах кхийрина болчарна кечйина ю иза. «أعدت للمتقين» аьлла. Айя, Делах кхоьруш болчарна кечйина меттиг ю и ялсамане. А ялсамане яккха езаш ю, къахьега дезаш ду цуьнан. «ألا هل مشمر للجنة», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ялсамане яккха пхьуьйш хьала а дина кечвелла цхьа а вуй шу аьлла. Ай, пхьуьйш хьала маца деш ду вай? Цхьа къахьоьгучу хенахь деш ду-кх. къахьега дезаш ду иза. «حفت الجنة بالمكاره», аьлла-кх, ялсаманин гондахь халонаш ю аьлла. «وحفت النار بالشهوات». Жоьжахатин гондахь дегӀан марзонаш ю аьлла. Цундела ялсамане яккха къахьега дезаш ду. И Делах кхерар вай массеран хила езаш йолу Ӏалашо ю иза. Циге кхача дезаш ду вай. ХӀун ду Делах кхерар? АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Цо хьайга аьллачу кепара хьо Цуьнан муьтӀахь хилар ду-кх. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна Ӏамийна куьцара вай АллахӀ Дала муьтӀахь а долуш, Делан Элчанна тӀаьхьадазар ду-кх. АллахӀ Дала бохург дар, ма де бохург Ӏаддитар. الإيمان بالجليل, сийлахь волчу АллахӀ Делаца ийман дилларий, والرضا بالقليل, кӀезиг долчух тоам барий, والعمل بالتنزيل, АллахӀ Дала доссийна Къуръанца Ӏамал ярий, والاستعداد ليوم الرحيل, валарна кечам барий. АллахӀ Делах кхерар ду иза. أن تطيع الله аьлла цхьамма, АллахӀ Далла хьо муьтӀахь хилар ду, على بصيرة, АллахӀ Далла хьо муьтӀахь хила ма-веззара, хьайн АллахӀ Дала ма-бохху хилар. ترجو ثواب الله, АллахӀ Делера йоле сатуьйсуш волуш. АллахӀ Дала хьайна хьарам дина долу хӀума Ӏаддитар ду, АллахӀ Делера хьайна Ӏазапах ларлуш волуш. Делах кхерар и ду. Амма со Делах кхоьруш ву аьлча хуьлуш дац иза. Вай масалш далийча, масалан, тахана вай муджтамаӀ, вай общество вай хьалаьцча, дуккха Дела реза воцу хӀумаш ду вайна юкъахь. Дуккха а ду уьш. ХӀокху чохь дуьйцуш хезаш долуш, хууш долуша дуккха а нах бу. Риба, риба бохург процент ю иза, кредит ахча эцар ду иза. Дуккха а кегийчу наха олу, делахь риба бохург хӀун ду ца хаьа хьуна олий. Муха ца хаьа риба бохург хӀун ду? Мел дукха дийцина риба бохург хӀун ду? И ца хаьа бохучо ша лелош долу хӀума делахь ша ца хууш динера алархьама дуьйцуш ду иза. Хаа дера, риба хӀун ду хаьа, под проценты ахча хӀун ду хаьа, и кредит эцча, цунах хуьлуш долу зе хаьа. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, тӀом кхайкхина хӀума ду иза. Делахь кхин дан хӀума дацара-кх, хӀун дийр дара олий, АллахӀ Дала и тӀом кхайкхина болушехь, и риба лелош ша хӀинца нах бу. Дуккха бусалба нах бу, маьждиге богӀуш, ламаз, марха долуш бу уьш, делахь АллахӀ Дала тӀом кхайкхина долу хӀуманах атта хета-кх царна, атта дац иза. Ахь Делах кхоьру аьлча, Делах цул чӀогӀа дика кхоьруш верг хир вац. Иштта кхидолу къинош хьовсуш вайн. Зина хьалоцийла вай, я къаркъа хьалоцийла вай, я нехан хьакъана тӀе кховдийр хьалоцийла вай, нахана гӀийбат дар хьалоцийла вай, я нахана эладитанаш дуьйцуш, намимат, кхидерг, бухӀтан, нахана цӀе кхоллар, доцург дуьйцург. И ша дерриге вайна юкъахь долуш долу хӀума ду иза, хьаьнге и хӀума лелочунна кхаьчча хьо Делах кхоьру аьлча, Делах кхоьруш ву эр долуш ву иза. Делахь АллахӀ Делах кхерар, АллахӀ Дала бохург дар, ма де бохург Ӏаддитар ду. Амма вай маттехула олуш долу дош дац иза. Хьаьнге а алало иза, со Делах кхоьру аьлла. Делахь, и кхана кхера ма-веззара кхера везаш ву. Гой шуна, хӀинца суна хӀокху чохь цхьа шиъ ву, вовшийн къамел деш гуш ву и шиъ. Мел дукха дийцина вай хутӀба дуьйладелчу хенахь, къамел дан мегар дац аьлла, вистхила мегар дац аьлла. ХӀинца и дуьйцуш лаьтташехь, вовшийн къамелаш деш Ӏаш ву и шиъ. Ас царна тӀе пӀелгаш ца хьежа, бо, уьш муьлш бу ца бац, цара шайна хуур ду иза. Вай АллахӀ Делах кхоьруш ду бохуш хилча, вай ламазехь хилча, вай чохь даиманна дуьйцуш хилча, хӀан-хӀа, хутӀба доьшуш волчу хенахь, уллехь волчунга Ӏад тӀе аьлла, гӀовгӀа новкъарло ян мегар дац шуна, цунна ял йогӀу шуна, ял хуьлуш яц шуна бохуш лаьтташехь къамелаш деш хилча, стенга доьдуш ду вай хьал тӀаккха? Ойла е дезаш хӀума ду вай иза. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и Делах кхерар миччахьа хила дезаш ду, миччахьа хила дезаш ду, даиманна хила дезаш ду иза. АллахӀ Дала царах дойла вай. ШолгӀа дакъехь, хӀокху хьадисехь: «وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن», баха. Иза шолгӀа ши дакъа ду иза. «وأتبع السيئة الحسنة تمحها». Мел чӀогӀа адам Делах кхоьруш далахь, мел чӀогӀа и муьтӀахь долуш дика адам далахь, делахь адам ду-кх иза. Адам ду иза. «وخلق الإنسان ضعيفا», боху АллахӀ Дала. Адам гӀийла кхоьллина ду. ГӀийла ду иза. Адам гӀалат долу, адам вицло, адам ӀегӀало. Дуьненан хӀуманах ӀегӀало, я кхерало. Дуккха хӀумаш тӀе нисло-кх цуьнан. И санна цхьа ӀегӀа а велла, тилла велла, галвелла, цуьнгара цхьа гӀалат даьлча, Дела реза воцучу цуьнгара хӀума даьлча, хӀун дан деза цо? Сиха тоба а дина, тӀаьххье диканиг дан деза, и гӀонаг дӀадойуш. И мичара дели вайна? Пайхамар тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа сахьаби веана, Цхьа Дела реза воцу хӀума даьлла-кх цуьнгара. И цуьнгара даьлла долу хӀума а ца дуьйцу ас. Делан Элчанега, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хӀун дан деза аьлла дийцина цо. ХӀинца ша хӀун дича цӀанлур вара те эцу къихах аьлла. Эцу меттехь и сахьаби бахьана долуш доьссина аят ду хӀара, делахь массарна а ду хӀара. أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات. Ахьа ламаз дӀахӀоттаде, طرفي النهار, денахь бусо ду-кх иза. Вай тӀедехкина долу фарзаш ду уьш, декхарш ду уьш. وزلفا من الليل, я буьйсанна деш долу тахӀажжуд ламазаш ду уьш, тӀаьххьара. Эцу хенан чохь ахьа ламазаш де, боху эцу аятехь. Уггар коьрта хӀума ду ламаз. إن الحسنات, ахьа деш долу дикано, يذهبن السيئات, и вониг дӀадойуш ду хьуна боху. Боккха къинхетам бу АллахӀ Делера иза. АллахӀ Делера комаьршо ю иза вайна. Вайна бина болу къинхетам бу иза АллахӀ Дала. Цхьана кхечу аятехь боху АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى: إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم إن الله كان عليما حكيما. إنما التوبة, баккъала и тоба дар, على الله, АллахӀ Дала тӀехь ду хьуна и боху, АллахӀ Дала хьаьнгара къобалдеш ду и тоба аьлча, الذين يعملون السوء بجهالة. Дела реза воцуш долу вон хӀума بجهالة аьлла хӀокхахь. Жахала бохург хӀун ду? Цхьаволчун мотт бу иза хаа а ца хууш дина долу къа ду иза. ХӀан-хӀа. Билгал ду къинош. Къаьсттина даккхий къинош билгал ду. الحلال بين والحرام بين. Хьанал дерг билгал ду, хьарам дерг билгал ду. Ца хууш деш дац иза. Делахь بالجهالة бохург الإقدام إلى المعصية ду иза. И нийса доций хууш, АллахӀ Дала хьайна и ца мегадина дуй хуушехь, и хьайгара и хӀума далийтар ду иза. Цхьаволчо и цуьнан даьлла долу хӀуманна хилуш долуш долу къа билггал шен тӀаьхьа ца кхуьуш до, и къа дуй хуушехь. Вукхо и цуьнан хуьлуш долу зе хаьа цуьнан, делахь и дегӀан лаам хьалха а болий, и дегӀан марзо хьалха а йолий, хӀара дуьне хоржуш со эхарт дӀадуьтий, я иштта до иза. Я Делан мах хаа ца хуий до цо, шен тӀехьоьжуш волу АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى, атта хетий до цо иза. أهون الناظرين إليه, аьлла цо, шен тӀехьоьжуш волу АллахӀ Дела массарел атта хетий до цо иза. ХӀетте АллахӀ Дала къинхетам бо-кх царна. ХӀетте АллахӀ Дала тоба къобал до-кх цаьрга. يتوبون من قريب аьлла. Къариб бохург дуьнен чохь мел ву, ша валле бохург ду. Ша валле цо тоба дахь, АллахӀ Дала гечдийр ду цуьнан боху. Делахь вайна цхьанне ма ца хаьа вай маца лийр ду. ХӀинца ша вала волу-кх аьлла велла ма вац вайна хьалха волуш волу, и куьйра АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах. Делахь и валар цӀеххьана догӀуш ду. Цундела АллахӀ Дала элчано даимана Деле гечдар доьхуш хилалушне. Цундела АллахӀ Дала: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. ХӀай ийман диллина нах, АллахӀ Деле даггара тоба делушне бохуша, тоба даре кхайкхина ду вай. Гечдар дехаре кхайкхина ду вай. АллахӀ Делера вайна гечдар дезахь. АллахӀ Дала, سبحانه: ادعوني أستجب لكم, шега деха, ша жоп лур долуш ву шуна боху. Цхьамма хаьттина цхьаьнга: хьуна шена доӀанна жоп луш цхьа а стаг вовзий аьлла. Делахь шена доӀанна жоп луш стаг-м ца вовзу шена, делахь доӀанна жоп луш верг мила ву-м хаьа шена аьлла. АллахӀ Дела ву, سبحانه وتعالى. Вай даггара АллахӀ Деле дирзина, вай тоба дича, АллахӀ Деле вай гечдар дехча, гечдан кийча ву вайна АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى. Делахь а вай и валар вайна маца тӀедогӀур ду ца хуу дела, сихха гечдар деха дезаш ду. ХӀокху аятехь: إن الذين فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله аьлла. فاستغفروا لذنوبهم. ثم ца аьлла, сихха аьлла-кх АллахӀ Деле шайна гечдар дехаш аьлча. Шайгара цхьа доккха къа далийтина, Дела реза воцуш цхьа хӀума даьлла, я шай-шайна зулам дича цара кегий къиношца, АллахӀ Деле дага а веана, فاستغفروا لذنوبهم, шайн къиношна АллахӀ Деле гечдар дехахь, хӀун хир ду царна? АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, гечдийр ду-кх: ومن يغفر الذنوب إلا الله. АллахӀ воцург мила ву къиношна гечдан? Цхьа а вац. Цундела АллахӀ Деле гечдар деха деза сиха. КхоалгӀа дӀа хӀокху хьадисехь: وخالق الناس بخلق حسن баха. Хаза гӀиллакхехь хилалахьний боху нахаца. Массо а нахаца. Хаза гӀиллакхехь хилалахьний боху. Хьажа ю ай шад хӀоттабой, къорш ма хиле, шад бай ма лела боху хьоьга. Велалой, векхавелла хилалахьний боху хьайн бусалба вежаршца. Мел чӀогӀа ахь бохург уьш бохуш бацахь, массеран кхетамаш цхьатера ца хуьлу. Цхьацца хӀуманаш тӀехь хилпалонаш хила тарло вай. Делахь а вайна масал гайтина ШафиӀичо, Дела реза хила цунна. ШафиӀи ша санна волу Ӏелам стагца къовсавелла-кх иза. Ша санна волу Ӏелам стагца къовсавелла Абу Юнус бохуш. Делахь а Ӏелам стагца къовсавелча ШафиӀи даиманна тоьлуш хилла. Амма цхьа жехӀил стаг, цхьа дӀаяьлча кхеташ воцу стаг, цуьнга эрна ду дийцар. И санна кхета а ца кхета, тӀаккха кхунна делахь дуьйцу цхьаболчу наха. ХӀара цхьа жехӀил стагца къовсавала а ца ле, Ӏад Ӏийча, хьажа хӀумма хаа а ца хууш, Ӏад Ӏийра иза, эшийра и стаг олий, наха тӀаккха дийца доккху иза. И санна волу жехӀил стаг ахь мел дукха дийцча а вац кхеташ. И санна волуш ШафиӀи воккха Ӏелам стаг волуш волу, и санна волчунца вахийча оьшуш хилла-кх иза. Важа кхета а ца кхетий. Да, иза Абу Юнус санна, иза Абу Юнусан цхьа реза вацар хааделла-кх ШафиӀина. Цо хӀун боху тӀаккха цуьнга? «يا أبا يونس», боху цо, «هب أننا اختلفنا في مسألة ما». Цхьадолу хӀуманашкахь, хӀокху фикъхьангахь хилпало хила тарло вайшинна. «وهل هذا يمنع أن نكون إخوانا؟» Вай цхьа вежарий долчул дӀадовлуш ма дац и. Вай цхьа вежарий ма дай, боху цо. Мел чӀогӀа хилпалонаш хилахь, цхьа вежарий ду вай. Цундела хаза гӀиллакхехь хила деза вай. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь, шена дукха безачара: «إن أحبكم إلي», боху, «أحاسنكم أخلاقا». Шена шух уггар дукха безарш хаза гӀиллакхаш дерш бу шуна, боху. «الموطئون أكنافا الذين يألفون ويؤلفون». Ша санна волу бусалба вешина беллаш товжийнарг ву-кх иза. Ша санна волу бусалба къахкош воцург ву-кх иза. Уьш санна царна гергарло лело лууш, уьш санна царна Ӏийча нахана пайда болуш волу стаг ву-кх иза. И саннарш Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха беза хьуна, боху цо. «وإن أبغضكم إلي», амма шена ца безарш муьлш бу, боху АллахӀ Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «المشاؤون بالنميمة», нахана юкъахь эладитанаш дуьйцуш лелаш берш бу хьуна, боху цо. «المفرقون بين الأحبة», бусалба вежаршна юкъахь, вовшийн безаш болу нахана юкъахь къастамаш беш берш бу хьуна, цхьа питанаш а дой, цхьа эладитанаш а дуьйцуш. «المتلمسون للبراء العنة». Цхьа бехк боцучу нахана и халонаш яйтархьама, царна цхьа доцург кхолла а кхуллий, и аьллера цара, важа аьллера цара, и иштта ву хьуна, вуьшта ву хьуна бохуш, цхьа йоцу цӀераш хӀуттуш, иза нахе халонаш лелойтуш верг, иза АллахӀ Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ца безарш бу хьуна уьш. ГӀо гӀиллакхаш дерш бу уьш. АллахӀ Дала лардойла вай царах. Вовшийн дика хила дезаш ду вай. Кхечу хьадисехь хӀун боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا». Шена шух уггар герга берш, шена дукха безарш, кханалерчу къематдийнахь шена уллехь хила берш, хаза гӀиллакхаш дерш бу хьуна уьш. Белабелла, бекхабелла, диканиг бен ца олуш, нахана гӀийбат ца деш, нахана ца луьйш. Вовшийн гӀуллакхе дӀахӀиттина болуш, оьшучун, бусалба вежаршна и саннарш бу шуна, боху. «وإن أبغضكم إلي», шена ца безарш, боху. «وأبعدكم مني مجلسا يوم القيامة», къематдийнахь шуна уггар гена хир берш муьлш бу хьуна аьлча, «الثرثارون». Дукха къамел деш берш бу-кх уьш. Цхьа а пайда боцуш дукха къамелаш до-кх цара. Мотт бет цара, цхьа а пайда боцуш, делахь зен дукха долу цаьргара. «والمتشدقون والمتفيهقون», аьлла. Ал-муташаддикъун, цхьа бага юьззина къамел деш ву иза, ша бохург вай нийса ца хеташ. Ша санна къамел деш волу бусалба ваша бохург нийса ца хета цунна, ша бохург вай нийса ца хеташ. И санна верг Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ца везаш верг ву иза, боху цо. «والمتفيهقون», уьш муьлш бу аьлча, мутакаббирунаш бу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, куралла еш берш бу уьш. АллахӀ Дала ца еза и куралла. Цхьа кӀеззиг а куралла ерг ялсамане гӀур вац аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Дала лардойла вай и санна долу гӀо сифаташах а, и санна долу гӀо гӀиллакхашах а. АллахӀ Дала хаза гӀиллакх долчарах а, вовшийн дезаш долуш, вовшийн дезаш долуш, вовшийн реза долуш, вовшийн деладелла, декхаделла дойла вай массара а даиманна. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла ладогӀарна. والحمد لله رب العالمين.